9. De pronto, un atardecer de diciembre fosco y suave, de entre la niebla baja del bosque emergió un tropel de hombres armados. Al galope, entre dos luces en el corral, desmontaron. Uno de ellos, que parecía el jefe, dejó su caballo a cargo del lugarteniente y penetró a buen paso en el ala noble del caserón. Acardo, que los vio llegar desde la torre, bajó velozmente y por una ventana de las cocinas entró en la casa. Allí, ante su madre, un flaco caballero, en pie, cargado de espaldas, que Acardo no reconoció en un principio y que resultó ser su padre. Vio a sus padres sentados, uno frente al otro, en el sitial junto a la lumbre. Hablaban, pero no hablaban mucho, como si, al hablar inconscientemente, subrayaran la distancia que había entre los dos. Sus movimientos lentos, corteses, recordaban un acto oficial donde dos personajes de equivalente rango se van dando la palabra por medidos turnos, con un ritmo binario. Se les veía de perfil, achicadas sus dos figuras sedentes contra el vigoroso fuego de la gran chimenea. Durante un tiempo que pareció muy largo, la gran sala permaneció vacía. Solo Acardo se acercó lo suficiente, yendo a gatas por debajo de una de las mesas para oír preguntar a su padre: ¿Dónde andan mis hijos? Al oírlo, Matilda pegó un grito, excesivo, pensó Acardo, y el maestresala trajo de inmediato a los dos niños rubios. Acardo vio cómo su padre les acariciaba la barbilla con la mano derecha. Vio cómo, por encima de las cabezas de sus hermanos, hacia el fondo de la sala. Me busca a mí, pensó Acardo. No voy a salir, me voy a esconder, que me busque si quiere. Fue delicioso pensar eso y sin moverse del sitio, dejarse descubrir por el maestresala y dejarse arrastrar por el cuello hasta la presencia de su padre. Sus hermanos hablaban entre ellos, una vez pasado el primer susto. Acardo, en cambio, no conseguía decir nada, plantado ante su padre, pasmado ante aquella cabeza enflaquecida, cruzada la frente por un costurón medio calvo, la boca sin apenas dientes que acercaba barbilla con nariz como dos ganchos. Es muy viejo, pensó Acardo, mucho más que mi padre. Se sintió decepcionado. Siempre, en secreto, había imaginado que su padre regresaría resplandeciente, comunicando la luz al hijo oscuro que le saludaba de rodillas. Pero aquel enflaquecido figurón, aquel guerrero de cara huesuda, no resplandecía. Parecía incluso que en derredor suyo las vivas llamaradas del fuego de encina se amortiguaban como ante una presencia fantasmal, una criatura venida de fuera que humedece el cálido interior que lo congela sin lograr él mismo, por cerca que se sitúe del fuego, calentarse. Despide humedad, pensó Acardo, como el bosque en invierno, y pensó también Acardo casi al mismo tiempo. ¿Qué pensará Pamperrut? ¿Qué dirá cuando vea cómo viene mi padre de fuera? Quizá Pamperrut se burle de mi padre, le tome por loco y, en el circuito velocísimo de esa ampliada instantánea en que su padre y Acardo se miraban fijamente, se preguntó a Acardo si su padre sabría ya, ahora, solo con mirarle, que había matado al mozo de mulas, al hermano mayor del gato, y que no había sentido ni al matarle ni después la menor pena. Y se preguntó a Cardo si su padre sabría, solo con mirarlo, que Pamperrut pensaba que era propio de hombres maduros golpear y matar a un criado insolente, porque Pamperrut pensaba que la vida vale menos que el honor. ¿Creía también su padre que la vida vale menos que el honor? Quizá su padre quisiera saber por qué Acardo había matado violentamente a un criado. Guardaba silencio, por eso, aquel silencio repentino de loco, porque estaba entre sí como el tremendo Dios majestuoso, preparando la gran cólera, el gran juicio final del hijo asesino. Estará esperando que me eche a sus pies, que le pida perdón. Va listo. Se iba animando lentamente la escena alrededor de la señora y el señor y sus tres hijos. Y todos vieron cómo el señor se levantaba, bajaba de la tarima, daba un par de pasos y con ambas manos cogía la cabeza del hijo lobezno. Qué renegrido y resucio estás, chiquillo, feroz como una alimaña joven.
y se vio que le besaba el pelo encrespado de la cabeza, y todos vieron cómo, al juntarse la cabeza del viejo y la cabeza del joven lobo, del hijo menor, Acardo, se igualaban las dos cabezas en una única figura, seca, de violencia y ternura, lo negro con lo negro, lo feroz con lo feroz, lo igual con lo igual. La llegada del padre le sacó de las cuadras. También desapareció Pamperrut por esas fechas, aunque Acardo apenas se dio cuenta. Nadie contó al señor lo ocurrido entre Acardo y el mozo de mulas. En la cuadra, los mozos se ponían de pie cada vez que Acardo y su padre entraban o salían. Ahora no le miraban a los ojos. Ahora Acardo era el hijo del amo, y los antiguos colegas de la cuadra y también las grasientas mozas de la cocina, las mozas de mofletes rojos, se callaban cuando Acardo entraba en una habitación. Ahora era Acardo, de pronto, gracias a la presencia del señor, más parte del señorío que sus rubios hermanos. Acardo pensaba: es como debe ser. Lo de antes era injusto, lo de ahora justo. Salían a cabalgar juntos, en ocasiones durante todo el día. A la luz del día, a caballo, erguido en su montura, seguido a respetuosa distancia por 4 o 5 hombres de armas, el señor parecía remozado. Ahora Acardo pensaba: es más joven que mi madre, la vieja, la boca desdentada, solo eso. Mejor jinete que ninguno que yo he visto. En vez de loco, el padre de Acardo parecía ahora un ascético guerrero, quizá melancólico, pero cuerdo, protector, paternal, vibrante. A pesar de que Acardo no había esperado lo inesperado, logró reconocerlo nada más tenerlo delante. Nunca se había sentido más alto, más fuerte, más buen caballero sin serlo todavía que aquella temporada. Por primera vez, aquellos días cruzó con su padre, seguido de los soldados, el río Adour. Heladas aguas pirenaicas relampagueantes en los muslos de los jinetes, atropellando con sus tempestuosos amarillos marrones sus rodadoras guijas, el noble pecho de las cabalgaduras que relinchaban como al entrar en combate. Calados de agua en la otra orilla, caracolearon los caballos de Acardo y su padre mientras esperaban a los otros jinetes. Uno de ellos dejó que su mano aterida aflojara la brida, perdió el pie su cabalgadura en el vado, resbaló hacia el pedregoso turbión del fondo, pedía socorro el atemorizado jinete, arrastrado ya corriente abajo. Tuvieron que sacarlo entre todos. Fue estupendo. Nunca antes había tenido Acardo tan fríos los pies y las manos. Nunca jamás tan alegre, tan nuevo. Caía la tarde. Acardo y su padre habían dejado muy atrás a la escolta. Cabalgaban atravesando la furtiva luz como héroes a quienes no asusta la noche ni la muerte. También galopa el corazón de Acardo. Soy como él, es como yo. Todo nos queda por hacer: el amor, la guerra, la vida. Miles de días como el de hoy que se concentrarán en mi corazón hasta romperlo. Ni Dios lo entenderá. Dios recula cuando los héroes rejuvenecidos cabalgan. Entonces fue cuando oyó decir a su padre: ¡qué bien montas ya! Y tu caballo lo sabe, eso es lo bueno. De ahí le viene al caballo la alegría al galopar de lo bien que montas. Mejor que nadie, tu caballo lo sabe. Ya se distinguía a lo lejos en el anubarrado cielo que anaranjaba un resol momentáneo muy leve la casa fortificada con su torre. Acardo pensó que la voz de su padre había perdido la vivacidad que le animó durante todo el día. El caballo al trote, la voz más oscura, cálida y oscura como el tono sentimental de un recuerdo que tanteamos sin alcanzar del todo. El caballo es fiel a su jinete, lo he visto 1000 veces. Después de una batalla, si el caballo sobrevive a su buen caballero, inclina la noble cabeza sobre el caído y llora lágrimas vivas. Es terrible verlo, el llanto de un caballo por su caballero muerto. Es el único animal que llora por nosotros. Acardo pensó que la casa se les venía encima después de esto. Al entrar en casa, al entrar en la sala, pensó que le asfixiaban los muros y el techo viniéndosele encima. De reojo miró a su padre y le pareció que había empalidecido, envejecido, perdido la fuerza corporal,
como el sol acabado de aquel brillantísimo día en las llanuras de Occitania, fundido ahora en el redoble casero oscuro de la campana de la cena.